Yeah, I'ma put the drip on the plate. Yeah, diamond ice. Introvoice versus Ribbon City. First ball possession, napunta sa Ribbon. Easy 2 points. Domingo, dumidiskarte, umikot. Ang layo nun. Kilala, tumira ng tres. Wala. Rebound ni Domingo. Nagmamadali. Umangat. Sabado, umangat. Wala. Nakuha ng kante. Tumira. Domingo. Dumidiskarte. Bigay sa ilalim. Umbaw. Nice 2 points. Umbaw sa Sarakarte. Binigay kay Ronquillo. Easy 2 points. Ronquillo to Kilala. Na-steal ng intro boys. Domingo. Na-steal. Binigay kay Panganiban. Umangat. Basket. Losing the ball. Domingo. Binaba ang bola. Binigay sa numero 10. Kay Umbaw. Domingo. Sa gilid. Binigay. Wala. Rebound ni Buko. Binigay kay Ronquillo. Pinasa sa numero 18. Basket. Tumira na tres. Wala. Na-rebound ng intro boys. Number 7. Binigay kay Sabado. Nasundutan. Napunta kay Garcia. Botata. 10 seconds to shoot. Bang! 11. Number 14. Dumidiskarte Garcia. Na-steal. Pass break kay Tumbane. Easy 2 points. Sabi, 4 points, 1 assist. Easy basket. Binukot sa ilalim ng 27. 77. Binigay kay Garcia. Binalik sa doble 7. Binalik kay Garcia. Tumira na 3. Wala. Nagagawa sa rebound. Loose ball. Nakuha ng intro boys. Wala pa rin. Tumbale. 27. Easy basket. No. Binigay sa sayang. Follow up by Buko. Dibiska ulit. Panis. Easy. Sabado, dumiretso, umangat. Basket. Domingo. Dumidiskarte. Domingo nakawala sa depensa. Umangat. Basket. Ribbon City warning for technical. Sabado. Binigay kay Garcia. Tumira. Pasok. Kay Manaw. Seconds. 23-24. Lamang ng isa ang Ribbon. Buko. Tumira. Sobra. Kuha ni Domingo nagmamadali, pumihit, basket, Sabado, Domingo, binigay kay Artigosa, sumalaksak, kinaliwa, basket, binigay kay Noah, umangat, basket, tumbalik, binigay sa 27, easy 2 points. Tumira, pasok. Dumidiskarte, sumalaksak. Wala. Nakuha ni Tumbare. Binigay sa numero 7, easy 2 points.
2 minutes and 23 seconds. All. 14 to shoot. 10 to shoot. Tumbale. Easy basket. Ortigosa. Tumira na 3. Bam! 7. Last 3 minutes. Doble 7. Binigay kay Sabado. Sabado, tumira na 3. Wala. Nakuha ni Kilala. Kilala, dire-diretso. Sumaraksa. Basket. Sabado. Oy, nice steal. Nakuha ng uno. Bumindit. Yes, easy layup. Lamang ang Ripon. Domingo. Ginamitan ng screen. Doble 7. Dumiretso. Wala. Uy, nagkamali pa rin ang pass break. Sabado, umangat sa 3. Bang! Buzzer beater. Sabado. Pasok. Domingo. Oy, naistilan. Domingo. Oh, naistil ulit. Oy, basket. Ripon. Tumbali, inilapit. Pasok. Easy kay Kilala. Easy. Nakuha pa rin ni Ripon. Natapon, diretso. Wala. Nakuha pa rin niya. 3 seconds. Bang! Umbaw. Binigay kay Domingo. 16 to shoot. 14. Basket. Binigay siya numero 19. Tumira na 3. Wala. Oh, hindahin ko. Kinuha na 34. Umangat. Basket. May nakuha ng intro boys. Tumbaw. Tumira. Tumbal. Last 20 seconds. Tira na dyan! Tira mo na! 15 seconds. 10 seconds. Tumbal. Easy. Sige kay Noah. Tumira na 3. Wala. Rebound ni Domingo. Domingo nagmamadali. Sumagasa. Wala. Rebound ni Pau. Garcia. Tumbali. 14. 10. Umangat. Basket. Wala pa rin. O, nakasundutan ng Ripon. Number 8. Binigay. Oh, wala. Rebound pa rin ang number 1. Wala pa rin. Adapon, umigot. Basket. Domingo. Dumidiskarte. Umangat. Basket. Kilala. Binigay kay Buko sa gitna. Pasok. 5 minutes and 22 seconds. Sabado, tumira na 3. Ampaw. Walang... Lapit ba? Lapit kasi. Number 8. 27. Crossover. Sabado, nice. Oh! Pinagaan sa ilalim. Umangat. Binigay. Basket. Pangaliwan. Pumas break. Oy! Nakuha. Oy! Nakuha pa rin ng Ripon. Umangat. Basket.
Binigay kay 19. Kilala, binigay kay Buko. Buko umangat. Basket. Na-steal yung Bao. Terus tumira. Bang. Ambao. Umbao. Diretso. Cordel. Umangat. Unang dos. Binigay kay Sabado. Diretso. Basket. 45 seconds. Buko sa ilalim. Easy basket. Gamit oras. 10 seconds.